Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Tam sim no ces peb los tso pem uas ib tug kwv tsev lawm na, tus kwv nyob pem no. Tus kwv no niaj hmo nkawd hu hu wb ces wb los tsis tau. Tag kis no ces peb sawv daws thiaj li los na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ces uas peb sawv daws yuav coj peb sawv daws mus saib tus kwv no tsev na. Koj tij laug ua hnyav ces yog muam tau mus tau no ces caij puas mus tau? Es koj tij laug ua hnyav kwv. Tsis txaj tab sis mas hnyav ces. Tij laug, koj nqa tsheb na. Koj pab kuv nqa koj kwv lub tsheb. Muab los. Ua li ces los ua tab kaum koj los koj ces pab ev thiab os kwv. Koj nyob tsev kiag xwb ntawd. Peb mus tom tus kwv no peb mam los. Ua li os. Wb lub neej ncig teb chaws zoo li no na tsoom phooj ywg sawv daws. Tub txiv ho tsis muaj ko taw thiab ces cov kwv lawv hlub hlub los lawv yuav tau iav li no thiab. Yog ib qho nyuaj kawg nkaus li na. Txhob tom aub. Nqa kiag lub tsheb mus. Zaum ntawm lub tsheb. Ntshai ob tom. Tso ntawm koj xwb. Nyob dhau. Yog txog koj li xiav los kwv los. Ub, nim qe zog lawm. Yog zoo siab kawg nkaus li os, los pom neb tsev tiag. Zoo kawg nkaus li os. No kwv thiab niam ntxawm muab ib qho uas khob noom no rau cov me nyuam. Koj nyob tsev os pog? Mas zaum. Mas zaum. Tam sim no ces peb coj peb sawv daws los txog kiag ob tug kwv tsev na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ntawm uas nej nyob no hu li cas no kwv? Tsu Vas Taav no. Es lus Nyab Laj xwb puas yog? Lus Hmoob ne? Nws no zos Roob Qhua. Tog nag nib tias no zos Roob Qhua cas peb mus txog ti peb noog lawv ces tsis yog hu ua Tiaj Xyoob Iab na. Li, mas muab kwv, ua tsaug na kwv. Koj mus ua koj hauj lwm. Hauv dej tau lawm. Ub, koj tau tsev zoo nyob kawg yog kwv. Zoo kawg li os. Zoo kawg li os kwv. Zoo kawg kwv. Zoo siab kawg nkaus li na, ces wb los uas txog kiag tau ntawm tus me kwv no lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Tus kwv lawv sab tom no muaj liaj uas ntau kawg nkaus mus rau sab nrad tib si. Tom no kuj muaj ib yim ob yim li peb yim nyob rau sab tom no thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm lawv tej thaj chaw lawv nyob no kuj muaj liaj ntau kawg nkaus li, ces lub zos no ces ua liaj lawm xwb. Kwv nkawd nyob rau ntawm no muaj ib lub roob pob zeb zoo nkauj kawg nkaus saum no na. Peb los txog ntawm tus kwv lawm ces los nyob ntawm no haus dej. Zoo tshaj plaws li na tsoom phooj ywg sawv daws. Yus cov kwv tij Hmoob mas siab zoo tshua tus li na. Nyob tos ib txhais ci nam ko ua tias, no ho cas nyuaj cuag no, tib neeg no nyob to xwb, lawv lam tias lub tiav Hà Nội xwb. Niam ntxawm mob los cas xaj mus ua Hà Nội. Niam kuv mus ua zog tim ko, mob mob tos ib kiag, tsis tos los koj los, mus khav no mas mus khav txog na, tag nus mas lawv ntsis li tias, yog li lub tsib no, lub zeb, hais li xwb mas, mas zaum no mas lawv kom kuv tua lawv lub máy điện thoại qua trực tiếp mus rau puag nram Hà Nội muaj ib tug lawv muaj phooj ywg ib zaj mas saib ntawm lub máy trực tiếp mus, ua lub máy xwb mus mas nws hais tias, koj tus bệnh nhân no mas muaj pob zeb huab tiag, mas rov qab mus ib yim xeem pem teem, lawv chuyển mus Hà Nội. Mas daj tsis cov no, tej tus tej tes taw daj tsis taw txiv. Tej zaum neb tsis nco qab saib, thaum nws nkees ntawd mas yog nws loj zog lawm os, thaum uas nws tab tom pib daj yog neb mus saib mas. Teb txiv ntxawm. Nyob tau pem no txiv ntxawm. Thaum uas nws lub ntsej muag koj ntsia nws pib daj mas yog neb paub mas neb mus xi thaum ntawd lawv tias muaj mas neb mus muab tshuaj ntsuab mas heev tshaj, tab sis mas yog neb tsis paub. Yog nyob lub tsib tab sis lawv muaj ib co tshuaj lawv tau heev os. Ntawm peb muaj ib tug me nyuam ntxhais nws peb sis daj daj li ntawd lawv mus saib lawv tias yog muaj tab sis ntshe nws tseem me zog lawv mus Muaj ib cov tshuaj los ntaus tas mas tau li tom qab no lawv coj kab mus xyoo mas lawv tias lub pob zeb tsis nyob lawm no ne. Nws pawv ne. Yog nws loj no ua tsis tau. Ua, tos nws daj nws tsis tau los yog ntawd yog. Tus tib neeg nws yeej daj ntev los lawm tab sis nws tsis faj saib xwb. Thaum nws nyuam qhuav pib, nws nyuam qhuav pib me mas, thaum nws nyuam qhuav pib me mas yeej pom daj os, tab sis yog nws tsis zoo li hais yus nrog nws nyob tas li xwb ces nws yus pom tsis tshua txawv heev. Thaum yus pom nws txawv heev ces nws twb tsis tau lawm. Zoo siab kawg nkaus li kwv, tsuas yog nws zoo lawm ces nrog koj zoo siab. Ua, es cas ntau tag npaum yog? Yog cov pob zeb nyob hauv puas yog? Zoo li hais yog neb tsis nco qab saib os, neb nco qab saib. Cov ntawd mas xyov nws puas tuag tau tab sis ua tau yus tsis tau li ne. Zoo kawg nkaus li os, tsuas yog muaj lawv cov kws kho mob lawv kho tau lawm ces yog ib qho zoo tshaj plaws li. Peb sau ntsav. Kuv muaj ib tug phooj ywg nyob tim Amelikas nws hais tias Koj tsev nyob twg phauj? Koj tsev nyob tom koj los? Peb nyob tom Has Zas os. Peb yog Moob Leeg os. Peb yog Moob Leeg os. Peb yog Moob Leeg, peb tsis hais, hais tsis tshua tau los Moob Dawb thiab. Es koj yog Moob xeem dab tsi phauj? Koj yog Moob Lis os? Zoo kawg li mas. Koj yog peb cov nkauj Moob Lis los? Kuv yog cov Hmoob, cov Lis Cuab, kuv poj niam no yog cov Hmoob Yaj os. Hmoob Lias Hmoob Cai los? Hmoob Lias Hmoob Cai mas. Hmoob Lias Hmoob Cai. Muaj tus Facebook ua Ntxoov Khais Lis thiab. Tus yog Hmoob Lias. Tus no yog Hmoob Xyooj os. Tus kuv yog Hmoob Yaj. Kuv yog Hmoob Yaj phauj, kuv tus txiv ces yog Hmoob Xyooj os. Nyob lub no los cov Hmoob Lis muaj coob no? Tsis muaj li yom. Peb twb yog Hmoob Lis thiab yom. Koj tsev nyob twg niam ntxawm? Lub tom ko xwb puas yog? Kuv tso kuv daim duab ntawm kuv poj niam os. Kwv thiab niam ntxawm nkawd kuj yug tau ib co ntses nyob rau hauv lub pas no thiab na. Yog tuaj niam ntxawm tsev os. Niam hluas, koj xaiv muag puas yog? Tsis yog, xaiv hnab xwb. Ub, cas zoo nkauj loj yog. Koj xaiv koj hnab los? Ub, cas koj paub xaiv luaj li ne. Ua li, koj coj mus lawv xaiv xwb los? Zoo nkauj kawg, koj coj lub ko lawv xaiv ib lub li cas? Ib lub 100 txheeb xwb. Ub, li kuj pheej yig yom. Rooj tshuaj yej yog nram mej hab neb zoo nkauj xwb hos. Mus ua si, coj cov tij lawv mus ua si los. Muaj zoo tab sis yog muaj ib tug neeg hu koj cov tshuam rau hauv lawm. Kuv twb xav tij laug Khais lub Facebook tuaj tau koj lawm ces koj mam li tau koj. Yog kawg. Tij laug nkawd, me kwv nkawd cog ib co qhiav li no na. Ib co zoo li no. Kwv nkawd paub cog qhiav kawg nkaus li na. Tsob taub ntoo ntawm no ces yog txiv na, ces nws pheej tawg paj lawm xwb ces tsis pom nws txiv ib lub txiv li. Lub zos no yog ib lub zoo nkauj kawg nkaus thiab xis nyob kawg. Ib me chim kuv mam kom kwv nkawd coj peb sawv daws mus ncig lub zos no na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Nkawd kuj muaj ib tug poj os coj ib co me nyuam os no na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Ib lub tsev dej nyob rau sab pem no. Tab tom sib tham ntawm no saib yuav mus ncig qhov twg na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Mus thaj no cov rau cov peb cov kwv tij nyob rau sab tim Meskas mas lawv nyiam sab pem sab koob tus tej no xwb. Tab tom sib sib tham seb yuav mus qhov twg na.